Hajda na ruski, hajda! Ecie krom naszej gotki czytaniu i pisaniu po naszemu mom też ci festejnie odczytać roztomajte mądre polskie i cudze cajtungi, ze których biera dlosia to, co idzie razinku przetuplikować na nasze. No i ostatnio wlozek na zajta w Angorze, kajet istny, który się sam siebie mianuje Wakua, pisał o tym naszym kurduplowatym półcwilingrze, w któremu się ostatnio coś i kwec na Filip ciepło. Dajcie pozór, potuplowanie tego nie wydaje krerowo. Ciach, hopie, ty mnie tak, to ja cię tak. Jarosław, Sorowski, Myni, Srogi, Kaczyński złożył się do wysumowanego tnięcia szeblu. Panoczku prezesie, są już pierwsze odpowiedzi, reakcje na wasz artykel w bezprawie tej neoimperialnej polityki ruskich. Uczydowski Mariusz Błaszczak na chwilkę przerwał fechtunkowo parada. I co? Jako? Całki świat już mnie do ostatka popierał i spomogą. Kiedy startujemy na Moskwę? Podwielco ozwał się ino Czarnecki, przytuplował Błaszczak. Kodaż Czarnecki? Sporszczył brwie prezes. Bardziej miałbych rod, co by to był ten wywołany hetman Żółkiewski. On już rozwyrychtował ruskich kajsik tam pod Kłuszynem. To ci było genau 400 lat temu nazad, jak im wkarował tą naszą polską husaryją. Nie Stefan Czarnecki, ino ten nasz przeskoczek, pyrcok, Richard Henry Czarnecki, sprościł łagodnie lajter klubu PiS. Oj, to szkoda, żol, oj, stropił się starszejszy Cwilinger Kaczyński. Miałbych rod kogoś ich bardziej obeznanego, jakiegoś zagończyka z jajcami. Wiesz, taki rach, ciach, chłopie, ty mnie tak, a ja cię tak. Pofumlował gracą przed samym kicholem rozmówcy. O, gryfnistego młyńca pan prezes zakręcił, oj, gryfnego, pochwalił Błaszczak. A co, poradza przecież, nie? Tela, co we przyszłej haji, we wojnie, tako szpryma i komszt mogą wam blanknie styknąć. Jakieście, panoczku prezesie, same zmiarkowani we swoim artyklu we polityce potrzaną sojuszów, stanowieni, a przecież my teroski blank nie możemy rachować ani na Europa, ani na Ameryka. Stracho się, poradzimy, szapnymy, rach ciach, potrzebno spać pospolite ruszyni. Mamy starani, tropiemy się o wszystko, gwarantował Błaszczak. Przecież już dziś o nasz cięgiem zeziopiony Michał Kamiński oznajmił u tej Moniki Olejnik i że ruskie się już pestelnie na nas rytują. To pewnikiem wzmocni patriotyczny sztimung w narodzie. I fajniście, weselnie dobrze, pochwalił swojego uczyniubskiego prezesa. Też podszanomockich ochotników, wolontyrzów na naszą nową ekspedycję moskiewską. Zmajstrujemy kacapom tako srogo smuta i że ino hej, rach ciach. Buster Kiton Błaszczak opaternie szybnął się ze kabinetu prezesa. Zderkucie, ja bym się biegł, spytała się ze zorgą staroflejgera Jolanta od Szczepińskich. Jest deczko lepszy, przynajmniej rychtuje się teraz kino na cudzych, a nie na naszych kamratów. A mnie to pan prezes tak ci przelęknął i że Zarowski we łoka w żyku łociwła, rzekła ze powogą Nelly Flamelli. Eugen z Pnioków.